Kardom don marlitum, fashion, modeling, beauty pageant. Penang an Karbi atum ta aning kedok atum dolo. Laso pen ajok Miss Karbi Anglong, Miss KYF kachepatedun atum dopikpik. Ladak kehai pen penang an atum angsong keledun atum seme dopiklo. Sita penang an a-Karbi arat atum laso fashion ning hanghe lapen aning dok abang ave. Laso fashion lake society aphan meme, ove kimi student atum aphan heno ok kachejor akam, kamek serek akam pu pen chenglok, kaprek kaprek kipudun tot atum si ke-ong. Sita fashion modeling pen kai chelar-i un, lapen career chepame-i un. Athe fashion pen ajok penang an a-platform akeme dopik. Pi apotsi fashion modeling penang an atum aning dokde? Fashion pen kopilo ale kelongpo? Fashion pen career aphan reng-i ma? Tangte laso video alam le pini laso adim lo chethan lonang. Karbi Anglong along penang an fashion modeling beauty pageant aso bipiklo pen opportunity pipik anlo. Like Miss KYF, Miss Karbi Anglong, Golden Wings, Fashion Weeks lapen kaprek kaprek ason. Lapen penang an atum ke kehai pen angsong keledun atum seme dolo. Like Britney Ingtipi Katharpi, Rupali Timungpi, Sermahin Terangpi lapen kaprek atum. Milmili Hansepi lapen ke Monjir Hansepi latum banghini abang ke out of Assam alongsi kachepatedun long. Modeling pen penang an career kepame akam dopik an, sitame penang an atum kipudun tot atum dopik. Modeling akam ke keter akam lo, fashion pen student atum aphan me-i-e, education ahin paphi-i rongpo pusi pupudundun. Sitame ladak abang ke neli ke chedonde. Modeler modeling atum sexy dress enlo tangte kipudun totji, latum ke lapu anchotlo. Student ove kimi atum ta me-i-elo puji. Many of the advertiser, penang an Bollywood actress atum pi apotlo fashion dress haihai ke-promote advertise piponpon ke. Athe halaso a-dress lapen a-brand ansose monit atum aphan aning kepadokji aphan. Athe halaso actress si ke-promote pon advertise pipon putangte ansose monit atum aning dokpo. Laso aphansi latum keklem pon. Not only dress, cosmetic, makeup things lapen ke mobile apps haihai ta penang an thekser atum aphan, celebrities atum aphansi hangji. Lasi fashion show modeling pen ajok penang an advertiser aphan seme nangkehang abang dopik. Astro Talk apps. Penang an atum use abang ave laso apps ta, but when actor actress atum promote lo pu pen ke penang an atum ke-use abang dolo laso apps ta. Winzo apps, laso apps tame penang an atum actor atum promote lo pu pen ke ke-download kepathu atum seme dopiklo. Pan Masala, when three biggest actor Ajay Devgan, Akshay Kumar, Shah Rukh Khan latum promote lo advertise pipon lo pu pen ke laso Pan Masala chethangpik lapen ke sales pik anlo. Lason thakthaksi fashion modeling pen ajok penang an career kepame aphan klem-i-o. Entrepreneurship manpo, brand ambassador longpo, television hosting longpo, acting career seme lo longpo. Lapen ke nangliphan brand mate kopine advertiser aphan seme nanghangpo. Miss Arunachal 2023, Nadek Nabam. She is my seniors in DBJC. Ne seniors lang. Alang Miss Arunachal haidet pen ke penang an out country exploring aphan seme free pen longlo. Lapen ke penang an a-dress brand promotion aphan seme alangliphan hanglo. Athe ke monit atum aning dok-etlo, lapen ke chini abang dolo, lasi brand promotion hai aphan seme hanglo. Lapen ke alang methang a-traditional attire hai seme ansose pachethang pon thu longlo. Nanglitum ai film langlo pulotangte hadak nangtum theklongji lapen chiniji, fashion lapen ke modeling alam lo. Fashion lapen modeling pen ajoksi penang an career chepamelo pen ke brand ambassador, promotion, advertiser aphan seme longlo. Monjir Hansepi, kadokave seme chiniji, Karbi modeler. Thekser pen apotsi, she got the opportunity to promote Pond's BB cream for Pond's India. Pond's BB cream ke-promotion aphan alang seme chances longdunlo. Modeling ke ke-sexy aphan cholo thangta avelo pusi pupu. But ladak a-types do, fashion modeling, commercial modeling, fitness modeling lapen ke kaprek kaprek do-olang. Hai fashion modeling atum ke stylish dress pensi klemji. Sitame sexy o nangji lapu ke pupe, lake methang aling lo. Lapen ke commercial modeling atum ke brand promote lapen ke advertiser haisi klemji. Lasi fashion modeling ahin athu heno pu kipu atum aphan ke. Lasi ladak abang nanglitum ansose matha pon parsik nangjilang. Lasi pini video ke la-ansi kangton ponlo. Thank you so much. See you in next video. Bye bye. Kardom.